Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kan diu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Luk rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Luk kabamv 12, karian 1 khou rui 7. Meic ching ching guang kaduaina khat khat ta sini, ni luai ni tiat khang thay makna bam khou, reymei khou Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Pharisimei nunc tuang khay, mi kiu gaylwn swmei khou tei rui chariak thay o. Ndauh pat makna gumbinlou bam nimei tuang khatni meic thay makna nkamhlou bam nimei tuang ramh khat sini mak ge. Nangniw rui zing khou salou kanmei tei kalaan gaanv khou chu puni. Kaikham mbanglouna nukuan khou suaina saloumei tei kainam khou rui kau pat dat puni. Arup arian guay thiu le, ai rui nangniw khou sa tuang e, meicpumc ta saluai lana mi tangv ramh sw dat kadai ngam lakmei nunc ta tei ping riu. Tiki thow ta ping nina cho twmei ai rui dinclou puni. Mi kiu, nangniw pumc ta saluai lana meickuam khou phaiclou ngammeipu ta tei ping o. Nangniw tingkana pangu tei siki syan paek kaneina khang zuan makna cho? Tiki Ravguangc thu tingkana akhatna ta sini muhlou mak ge. Nangniw samlu nganvna kasing phulou bam tuang e. Ping riu, nangniw thu tingkana mpeyna suang kungmei de. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei achai kaina guay thiu, asei tuang gaychamv khou ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina dinclou e twmei kiu thu, aniu hei nzian kanmei Ravguangc khatni kadanc kanmei Ravguangc ruina aniu tei hei kaganv kathuicna khou zauclou bam e, nzianlou bam e twna salou e. Kumna aniu ganv khat ganv khat tei hei kamei ruina nthukna kungna nzian bam e twmei tei aniu khou sei hei tisalouna khatni tiningtowlou dat pi tuang e. Sam kiu thu, mi tei aniu lwm de, aniu Ravguangc khou lwm de, aniu hei tingkana azuh naimei khou suang nthuk ge, tingkana guay khou suang kung e twmei tei Ravguangc ruina salou e. Aniu samlu kaguayna naimei ta sina thay e twna salou e. Kummei zaeng khou rui asei hei Kaipouc Ravguangc khou hei katuang zauzian tei hei lwm thukna bam khang khatni lwm timna bam khang karam gay tei hei aniu makum ngam makmei, sa ngam makmei ramzian, sa ngam makmei ram gay tei tei hei aniu rup rian kaguay khou dincdauh bam khang khatni karam gay tei swanna bam khang Ringhpouc ta thuanmei le kazauhna sei hei taanvmei ruaimei kaguay khou dincdauh pat khou. Nziandiangmei guay thiu, aniu Ravguangc ramzian ta kakhanna khatni matatmei ganv khou, asei hei aniu guay tuang phuamling khou ngaek bammei tuang feast, Blessed Father Kunjachan Thevaparampil samei, Father Augustine samei, Father tuang pary kingchamh khou, Father Augustine sameipu hei Ramapuram, Palai khou, Syro Malabar Catholic Church nai gaymei Kerala tuang state khou puan khwan e. Kamei hei kum 1891 khou hei pualou e. Kumna kamei thei kanmei hei 1973 khou thei kan tuang e. Katuang pary matatna katinna kingchamh khou samei kiu thu kamei hei Apostle of Dalits ni sa e. Kamei hei charuang khou kamei thei society khou kailiang kanmei maansei nunc tei hei kamei rui khuay thauna, maansei ching pangu bu tei hei kamei ruina duilulouna Christian tiswlouna Ravguangc khou khatni Ravguangc ramzian tei tithaylou kan e twna aniu pary chu e. Kata hei akumhna Kunjachan sa bammei kum khou rui cho, Kunjachan samei hei kalauna Father de tiki mei thiam tibi zaeng khou ruina maansei guay ruina nzianna khatni nguihna kazanc tei hei Father kalauna twna phuaklou tuang e twna sa e. Kunjachan twna, taw hei Blessed Kunjachan twna samei zanc hei, taw hei aniu guay ruina thayna bam the. Thay makmei guay khang sa bam pla re. Kumna kamei hei maansei nzian thaymeipu e. Amuh launa di tiki, kahiang dui e tiki, Dalits, Dalit samei hei charuang khou kumni society khou Hindumei tuang zat rui sa ti thu caste system, caste system pang khou kailiang kanmei Sudra sung suang sina kailiang kanmei maansei nunc tei hei Dalit swna sa e. Maansei saruang bang khou kai liang the, maansei guay rui chaklou makmei kang akhat tei hei society khou hei meic lun meic liak khang kamei ruina kadalouna Ravguangc tuang zazian tei, Ravguangc tuang khatni Khristian tuang ramgay tei kamei rui nsilou kan tuang the. Kumna kamei ruina thei kaini khou ni kamei salou kan e, ai hei ramh khat sini khatni atuang lanv hei makna mi kandih khou hei guang e. Kumna ai thei kaimei ganv khou ni, ata mbeihpui ganv khou ni, cham chammei tuang thiammei tuang lun khou swna ata phuplou o twna sa kan e. Kumna kamei 1926 khou ruina amuh swna mei Dalit nunc guay khang taanv tana, Khristianmei tuang nunc guay khang ruina, Dalit Khristian khang ruina kamei taanv than tana bammei zaeng khou rui kamei thei kan sini Dalit Khristian nunc guay thei hei bam ni de sana, kapumc tei hei, kaphou tei hei Harijan Khristian, Dalit Khristian guay bammei bam khou phuplou o twna sana, kamei ruina request sw tibi zaeng khou rui kapumc tei phuplou e twna sa e. Heikumna kamei lungcloupui ram, Ramapuram samei bam hei church, Kerala khou church daihmei khatni Asia khou church daih kanmei tuang church kanei tei ni nailou e twna aniu guay khou thaymei guay ruina khatni pary swna aniu guay khang hei raclou bam da tuang the. Nziandiangmei guay thiu, aniu Blessed Kunjachan, Blessed Father Augustine Thevaparambil khou nai khou, aniu ni nkhu nruna nunc khatni samaipui nunc, aniu society khou ngam mak thui makmei nunc ta nzian ngam khang, khatni kha nga ngam khang, latsa lu suanna rui sini gaymei tuang lat khatni gaymei tuang taanv taanv pat ngam khang, katuang intercession huayneylou khang aniu ni machun khou, tabui cho tiki saints nunc guay, nthanmei nunc guay, blessed nunc guay Ravguangc daeng khou bam e twmei tei aniu matat dat khou, kinglou bammei kaguay khou Blessed Augustine Kunjachan rui aniu khang huayneyloumei sw diu, aniu pui Mary rui ni kana tuang latkaeng gaymei tei rilouna, Ravguangc tuang ramzian tei dinc pat ngam khang huayney khaloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.